Битеты Павелы номыл музыкалон скъолайы ӕрвылазон хыгъдон концерты хайад райстой хицӕн хайадты чи ахуыр кӕны, уыцы чысыл музыканттӕ. Сывӕллӕттӕ сӕххӕст кодтой алыхуызон инструменттыл зынгӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Музыкалон скъолайы ис авд хайады: скрипкӕйы, фортепиано, ирон фӕндыр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ам ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Как обычно, в декабре учащиеся нашей музыкальной школы всегда дают концерт по итогам первых трех месяцев учебы. Но так как в декабре месяце очень много наших детей неожиданно заболело, поэтому мы перенесли концерт на более поздний срок и проводим его сегодня. Ӕвзонг музыканттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой 40 номыры ӕмӕ сӕ аив цагъдӕй барухс кодтой куыд сӕ ахуыргӕнджыты, афтӕ сӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ иутӕ тыхстысты, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт истой хайад ахӕм концерты, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ хорз сыххӕст кодтой сӕ музыкалон номыртӕ. Медойты Анна ӕмӕ Тедеты Мария дыууӕ азы цӕуынц музыкӕмӕ, сӕ дыууӕ дӕр ахуыр кӕнынц фортепианойыл цӕгъдын. Уыдон сыххӕст кодтой цалдӕр музыкалон номыры, ахӕм уацмыстӕ куыд, зӕгъӕм, фламенко, жаворонок и песня без слов. Я хочу, чтобы мне, у меня были все пятерки в этой музыкальной школе, и я хочу эту музыкальную школу очень хорошо закончить. Я играю на пианино. Мне очень нравится. Это мой первый концерт. Кӕд ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, бӕстыхай дзуапп нал дӕтты домӕнтӕн, уӕддӕр уыдон архайынц ӕмӕ сын ис хорз ӕнтыстытӕ. Бирӕ курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис ӕмӕ семӕ хъӕуы кусын, уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ культурӕйы сомбон, зӕгъынц скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Отаты Алена Остъаты, Зауыр Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.